Ҫӗрпӳ хулинчи 11 ҫулти Анастасия Осиповӑна халӗ те шыраҫҫӗ. Ку пӑтӑрмах пирки пӗр уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑччӗ. Халӗ следовательсем тепӗр статьяпа тӗпчев ирттереҫҫӗ. Унпа хӗрачан педагогӗсемпе 18 ҫул тултарманнисен комиссинчи специалистсене тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫламаншӑн айӑплама пултараҫҫӗ. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, хӗрачан амӑшӗ хӑйӗн икӗ ачи хыҫҫӑн йӗркеллӗ пӑхман. Анчах та шкул ӗҫченӗсем хӗрачан килне кайса курмасӑр, вӑл мӗнле пурӑннине тӗрӗслемесӗр суя справкӑсем ҫырнӑ. Ҫапла вара хӗрачан ҫемйине хӑй вӑхӑтра профилактика учетне тӑратман. Следстви шухӑшӗпе ҫакӑншӑн хӗрача ҫухалма пултарнӑ. Аса илтеретӗп, 11 ҫулти Анастасия Осипова Ҫӗрпӳ хулинче иртнӗ кӗҫнерникун ҫухалнӑ. Ӑна йӗрке хуралҫисем тата волонтерсем шыраҫҫӗ. Ку пӑтӑрмах пирки мӗн те пулин пӗлекенсене 62 05 91 е 02 телефонсемпе шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ.